Will we begin? Still a bit early, yeah? A few minutes. Yes, Guru Maharaj. We have 3 minutes. 3 minutes early. Yeah, we'll wait, let's wait. So did you celebrate Govardhan Puja? Yes, Gurudev. Where? Saturday we did. At ABAC? Yes, Guru Maharaj. Okay. Did Niyam come there yet? Yes. He's in quarantine? He finished. Yes. He stayed for 14 days. Oh, he's still there in the quarantine? No, he finished last Saturday, Guru Maharaj. Oh, he finished already, yeah? Yes. Oh, okay. Yeah, now Saki Harini is in quarantine. Really? Yes. Saki Harini. I heard also Saki's coming. Yeah, I heard from you. Also, I asked Madhuri Maji, she said, yeah, she's planning to. Oh, didn't come. Not final yet. Yes. Anyway, Saki Harini's here, huh? Very nice. Yes, she's already here. What's she going to do? You mean Saki Harini? Yeah. Or she going to teach in ABAC University, Maharaj. Oh, really? Maharaj. Oh, yeah. Yes. Is she going to do masters also? She didn't do masters yet, did she? Or maybe. She finished her master. Oh, she did it in Canada, maybe. Yeah. Yes, yes, she did in Canada. Oh, yeah. So she's not lecturer also, huh? Yes, Maharaj. They're all in the ABAC teaching. Yes. All of them. I like 3 of them. Maybe Niyam will also do that, I don't know. No, I think Niyam is doing in his software engineer. He get the job. You got the job? Oh, okay. Yes, in a company. Oh. Yes. But Sumaduri told me Astasaki was also going to get a job teaching in ABAC. Oh, that would be very good. Yeah, so many of them. Okay, so now we'll begin. Yes, you're right. Om Ajnanatimirandasya Jnananjana Shalakaya Chaksurunmilitan Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Nama Om Vishnu Padaya Krishna Prestaya Bhutale Srimati Bhakti Vedanta Swami Niti Namine Namaste Saraswati Deve Gauravani Precharine Nirvishesha Shunyavadi Paschatya Deshatarine Vanchakalpatarubhyascha Kripa Sindhu Bhayevacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavibhyo Namo Namaha Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasadi Gaur Bhaktavinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. So we are recounting the pastimes of Lord Krishna
as described in the book Krishna, the Supreme Personality of Godhead. And we're on chapter number 12, which is the killing of the Aghasura demon. ก็อ่านต่อนะคะจากหนังสือองค์พระขวานกฤษณานะคะเป็นบทที่12ชื่อบทว่าสังหารมารอัคคาสุระ So while Lord Krishna was a young child, he was brought up there, we heard, they moved to Vrindavan, and Krishna would go out with the cows and the cowherd boys every day. ก็อย่างที่เราได้ฟังกันมาแล้วนะคะกฤษณาเนี่ยโดยพระองค์ทรงโตขึ้นที่บรินดาบันแล้วก็ทุกวันนะคะพระองค์จะทรงพาพวกวัวเนี่ยไปกินหญ้า Krishna is still a young boy, only not even 5 years old, but he was going out with the calf, not the cows, but the calves, and they would go to the forest every day. กฤษณาเนี่ยพระองค์ทรงแค่5 ขวบเองนะคะแต่พระองค์เนี่ยก็ทรงจะพาวัวไปแล้วนะคะเริ่มดูแลวัวแล้วแต่ว่าลูกวัวนะคะเริ่มดูแลพาลูกวัวไป So one day he wanted to go very early to the forest with all the cowherd boys. So as soon as he got up from his bed, he blew his buffalo horn, which is like a bugle, you know, a buffalo horn. And he called all of his friends, all the cowherd boys to come. เสร็จทีนี้นะคะกฤษณาเนี่ยก็เริ่มตอนขณะที่ไปเนี่ยก็จะเป่าเหมือนกับเป็นสังนะคะที่ทำจากเขาควายนะคะและเพื่อที่จะเรียกให้เพื่อนๆเนี่ยมา And each of the cowherd boys, they have a stick which they use to control the cows, and they have a flute to call the cows, and they have a horn also, and then they also have their lunch bag. แล้วก็สิ่งที่จะมีกันนะคะก็คือเขาควายนะคะเพื่อที่จะเรียกแล้วก็จะมีคุยแล้วก็จะมีไม้นะคะไว้ไล่ตีวัวเนี่ยให้เดินเป็นแถวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีกล่องข้าวอาหารกลางวันด้วย So it's described there were thousands of cowherd boys and there were hundreds of thousands of cows. แล้วก็ได้บอกไว้นะคะว่ามีวัวเนี่ยเยอะมากเป็นพันตัวนะคะแล้วก็มีเด็กชายเลี้ยงวัวก็หลายคนเลยเหมือนกัน So each of the boys, they have their own calves. They're given charge of a group of calves, and they have to take care of them when they go to the forest. แล้วก็เด็กแต่ละคนเนี่ยก็จะได้รับหน้าที่ในการดูแลลูกวัวนะคะแต่ละตัว So they were all very happy. They're very happy in a very joyful mood because they're going to the forest to be with Krishna. And they always have a good time. They enjoy themselves when they go to the forest. แล้วทุกคนนะคะก็จะมีความสุขมากจะร่าเริงแล้วก็สนุกสนานมากแล้วก็จะมีความสุขมากในการที่จะพาวัวออกไปแบบนี้ And they're young boys. They play games with each other. What happens? One boy will steal the other boy's lunch bag. And then he'll give it to another boy, and the boy who lost the lunch bag is looking, where's my bag? And the boy who took it said, oh, I haven't got it, because he gave it away to another boy. แล้วก็จะมีการหยอกล้อเล่นกันนะคะโดยก็จะมีการขโมยกล่องข้าวกลางวันนะคะแล้วก็จะเอาไปแล้วก็บางทีก็เอาไปให้เพื่อนคนนึงพอเขาถามว่าเธอเอาของฉันไปหรือเปล่าก็จะบอกฉันยังไม่ได้เอาของเธอไปเลยแต่ว่าเอาไปแล้วก็ไปให้เพื่อนอีกคนนึงแล้วเรียบร้อยก็จะเป็นลักษณะการหยอกล้อเล่นกันแบบนี้ Just like we play these games here, the young children play games like that here, it comes from the spiritual world. In the spiritual world, Krishna and the cowherd boys play these kind of games. So this world here is a reflection of what goes on in the spiritual world. เพราะฉะนั้นนะคะ
กลุ่มคนที่เราเห็นในโลกวัตถุเนี่ยที่เขาเล่นกันใช่ไหมคะเด็กๆเล่นกันส่วนใหญ่เกมตรงนี้ค่ะมาจากโลกทิพย์นะคะมาจากโลกทิพย์ที่มาจาก Krishna. But sometimes Krishna would go ahead to look, to check out the path in front, and then the boys behind would come running up and said, I will be the first to touch Krishna. And the other boy would say, no, I'm going to be the first. I will touch him before you. And this way they would run and compete with each other to touch Krishna. แล้วก็จะบางครั้งนะคะกฤษณะเนี่ยจะเดินล่วงหน้าไปก่อนและเสร็จทีนี้ก็จะทำให้เด็กเนี่ยเขาก็จะพยายามนะคะวิ่งไล่ตามแล้วก็จะแข่งกันบอกว่าใครจะไปแตะกฤษณะได้ก่อนคนนั้นจะชนะแล้วเขาจะรีบวิ่งตามกันวิ่งแข่งกันไปเพื่อที่จะแตะกฤษณะก่อน And when they were going through the forest, they play on their flutes and they blow their bugles, they blow this buffalo horn, and then they will also play like, they'll imitate the sound of the cuckoo. Oh no, you know. แล้วเสร็จนี้นะคะพวกเขาก็จะเดินในระหว่างที่เดินเนี่ยค่ะก็จะเดินกันอย่างสนุกสนานนะคะก็จะมีการเป่าคุยด้วยมีการเป่าแตรนะคะมีการเป่าเข่าควายแล้วก็จะทำเสียงลอกเลียนแบบนกยูง And when they would see birds flying in the sky, some boys would run after the shadow of the bird and they would follow the shadow of the bird on the ground. แล้วก็บางคนนะคะก็จะเห็นนกบินพอนกบินก็จะมีเงาใช่ไหมคะก็จะวิ่งตามเงาของนกบินอะไรเงี้ยค่ะก็จะ And sometimes one of the boys would sit with all the monkeys because there's monkeys in the forest and they would sit and watch and sometimes a cowherd boy would sit there with the monkeys and then they would make faces at each other. The monkeys would make a face at the boy and the boy would make a face back at the monkey. แล้วก็บางครั้งนะคะก็จะไปหาพวกลิงนะคะหาลิงที่นั่งเงียบๆเนี่ยก็จะไปเข้าไปในฝูงลิงแล้วก็จะพยายามทำหน้าลอกเลียนแบบลิงนะคะบางทีลิงก็ทำหน้าลอกเลียนแบบเขาแบบคนบ้างบางทีคนก็ลอกเลียนแบบลิง And sometimes they would imitate the dancing of the peacocks or the croaking of the frogs or different movements of the frogs, how they jump up and down. แล้วก็บางครั้งนะคะก็จะทำท่าลอกเลียนแบบกบบ้างนะคะว่ากบเนี่ยกระโดดยังไงก็กระโดดตามกบไปบ้างก็มี And if the frog would jump into the water, the boy would also jump into the water after the frog, pretend he's also a frog. แล้วเสร็จนี้แกล้งทำเป็นกบใช่ไหมคะกระโดดไปกระโดดมาเหมือนกบพอกบกระโดดลงน้ำเด็กผู้ชายเลี้ยงวัวนี่ก็กระโดดลงน้ำตามกบไปด้วยก็มี Sometimes they would find in the forest, they would find an empty well, and they would call into the well, make loud sounds, and then they'd hear the echo come back to them. บางทีเนี่ยก็จะเห็นเป็นอ่างใช่ไหมคะแล้วเสร็จนี้บ่ออะไรเงี้ยเขาก็จะไปกระโดดไปตะโกนเข้าไปในบ่อพอตะโกนเข้าไปมันก็จะมีเสียงสะท้อนกลับมาเขาก็จะชอบใจกัน And when they would hear the echo coming back, then they would call names to it. They would call it bad names, and then they would laugh. This was the behavior of the children, the young boys in the forest. เขาก็จะตะโกนเข้าไปในบ่อบาดาลนะคะบางครั้งก็จะพูดอะไรที่คำไม่ดีเราออกไปนะคะพอแล้วมันก็จะสะท้อนกลับมาแล้วเขาก็จะขำเหมือนกันเนี่ยเป็นนิสัยของเด็กๆสมัยนั้น So for the impersonalists, those people who cannot understand more than the Brahman, they simply think of Lord Krishna as coming from the Brahman. สำหรับบุคคลนะคะที่เป็นนักทิพย์นิยมเนี่ยที่รู้แจ้งถึงแค่ระดับบราหมณ์เนี่ยเขาก็จะคิดว่าคริชนาเนี่ยทรงเป็นแค่ระดับบราหมณ์เท่านั้น But for the devotees, like these cowherd boys who perform pious activities for many lifetimes, they're able to play with Krishna, just like young children. แต่ว่าสำหรับเด็กเลี้ยงวัวนะคะที่เขาเนี่ยได้ทำการบำเพ็ญเพียรมาหลายต่อหลายชาติเนี่ยทำให้เขาได้มีโอกาสที่
เล่นกับคริชนา Some people, ordinary conditioned souls, they just simply see Krishna. Oh, he's very attractive. He's a very nice child. They don't see who he really is. แบบคนทั่วไปนะที่เห็นคริชนาบางทีเขาก็จะเห็นคริชนาเขาจะบอกว่าน่ารักมากเลยเป็นเด็กที่มีเสน่ห์น่ารักแต่เขาก็ไม่รู้ว่าความจริงเนี่ยพระองค์ทรงเป็นใคร But the cowherd boys who are playing with him, they're very special people. They've done many pious activities for a long time, and now they're able to play with Krishna like his friends. แต่ว่าสำหรับเด็กเลี้ยงวัวนี้นะคะพวกเขาเนี่ยได้ทำการบำเพ็ญเพียรเนี่ยมาเยอะมากหลายต่อหลายชาติทำให้เขาได้มีโอกาสแสนพิเศษในการเล่นลีลาร่วมกันกับคริชนา And the people of Vrindavan were also very fortunate because they could see Krishna directly every day. แล้วก็ชาววินดาวันก็เช่นกันนะคะเป็นผู้โชคดีเพราะเขาเนี่ยได้มีโอกาสที่จะเจอกับคริชนา The yogis, they cannot see Krishna. They do great austerities. Although they're trying to see Krishna, he's sitting within their heart, but they cannot see him even though they do so much austerity. เหมือนกับพวกโยคีนะคะพวกโยคีเนี่ยก็ปฏิบัติความบำเพ็ญเพียรมากเหมือนกันแต่พวกเขาเนี่ยก็ไม่มีโอกาสที่จะได้เห็นคริชนา And Gyanis may try to understand Krishna through the Vedas and the Upanishads, but very difficult to know Krishna there. แล้วก็พวกเกียนีนะคะก็พยายามที่จะศึกษาพระองค์โดยผ่านอุปนิชัดแล้วก็พระคัมภีร์ต่างๆเนี่ยแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะเข้าใจหรือเข้าถึงพระองค์ได้ But for somebody who has devotion, who gets the association of a pure devotee and cultivates devotion, then they can see Krishna face to face, directly. แต่สำหรับบุคคลนะคะที่มีอารมณ์แห่งการอุทิศตนเสียสละรับใช้ต่อพระองค์เนี่ยบุคคลผู้นั้นเนี่ยจะมีโอกาสที่จะได้พบพระองค์แบบหน้าต่อหน้า But they never think of Krishna as the Supreme Personality of Godhead. They just think of him as their friend. They have pure love for him, and they just think of him as their friend. แต่ว่าบุคคลพวกนี้จะไม่คิดว่าคริชนาเนี่ยเป็นบุคลิกภาพสูงสุดแห่งพระเจ้าแต่ว่าจะคิดว่าพระองค์เนี่ยเหมือนกับเพื่อนของพวกเขา So one day while Lord Krishna was in the forest with his friends, this one Agha means sin, sinful demon. He came looking for Krishna. มีวันหนึ่งนะคะขณะที่คริชนาเนี่ยกำลังเพลิดเพลินกับเรื่องราวเล่นกับพวกเพื่อนๆอยู่ใช่ไหมคะในตอนนั้นเนี่ยก็จะมีมาตัวหนึ่งปรากฏขึ้นชื่อว่าอาคาสุระ He didn't like to see Krishna playing in the forest. He saw Krishna and the cowherd boys. They were so happy. They were enjoying themselves. And this demon was very envious. He hated Krishna. He wanted to kill all of them. แล้วก็มารตัวนี้นะคะพอเห็นว่าคริชนาเนี่ยมีความสุขกับเพื่อนฝูงแล้วก็เห็นว่าทุกคนหัวเราะกันยิ้มแย้มแจ่มใสกันพอเขาเห็นความสุขตรงนี้เขารู้สึกว่าทนไม่ได้เขาอยากจะเข้าไปขัดขวางความสุขตรงนี้ This demon was so powerful that even the demigods in heaven were afraid of him. มารตัวนี้นะคะมีพลังมากแม้แต่เทวดาบนสวรรค์เนี่ยก็เกรงกลัวเขา So the demigods were always thinking, when will this demon be killed? เพราะฉะนั้นพวกเราเทวดาก็จะคิดอยู่ตลอดเลยว่าเมื่อไหร่มารตัวนี้จะโดนสังหารสักที The demigods, they were drinking nectar, but they were worried about their own lives because this demon was so powerful. They were afraid this demon may kill them. ความจริงเราเทวดานะคะเขาจะได้กินน้ำอมฤตแล้วนะคะแต่เขาเนี่ยก็ยังกลัวว่าจะสูญเสียชีวิตของเขาไปนะคะเพราะว่าเขาเนี่ย
กลัวมารพวกนี้เพราะมารพวกนี้มีพลังอำนาจมาก But the cowherd boys who are playing with Krishna, they're not afraid of the demons because they know Krishna is there. Krishna will protect them. แต่ว่าสำหรับพวกเพื่อนๆของกฤษณะนะคะพวกเขาเนี่ยจะไม่กลัวเลยไม่กลัวมารตัวไหนทั้งนั้นเพราะว่าพวกเขามีความมั่นใจว่ากฤษณะเนี่ยจะปกป้อง So this demon Agha, he was the younger brother of Putana and Bakasura, who had both been killed by Krishna earlier. เพราะฉะนั้นมารตัวนี้นะคะอาคาสุระเนี่ยเป็นน้องชายของปูตนะนะคะที่โดนปูตนะกับพี่ชายเขาที่โดนกฤษณะสังหารไปทั้งคู่ So because Krishna had killed the brother and sister of Aghasura, this Aghasura was very determined that now I'm going to kill him and I'm going to kill all of his friends and their calves as well. เพราะฉะนั้นอากาสุระเนี่ยเขาก็มีความโกรธแค้นมากนะคะที่รู้ว่ากฤษณะเนี่ยสังหารทั้งพี่ชายแล้วก็พี่สาวของเขา So Aghasura was a friend of Kamsa, and Kamsa had sent him there to try to kill Krishna. แล้วก็เพราะว่าอาคาสุระเนี่ยเป็นเพื่อนของคัมสะด้วยนะคะแล้วก็คัมสะเนี่ยก็ส่งเขามาเพื่อให้สังหารกฤษณะ And Aghasura thought, if I kill Krishna and all the cowherd boys, then all the people in Vrindavan, they will also die because their children, all their sons are dead. So they won't want to live anymore. They'll give up their life. แล้วก็คิดว่าถ้าเกิดว่าได้สังหารกฤษณะเนี่ยก็จะทำให้ชาววรินดาวันเนี่ยตายทั้งหมดเพราะว่าถ้าสังหารกฤษณะได้ก็ไม่มีใครปกป้องลูกๆของเขาได้พอลูกๆของเขาตายหมดพ่อแม่ก็จะปองใจตายตามไปด้วย Mother and father naturally very attached to their son, and if the sons are killed, then they will also want to die. They won't want to live. So Agha thought, I'm going to kill all these boys. แต่ทีนี้นะคะมารตัวนี้ก็เลยคิดว่าเพราะพ่อแม่เนี่ยก็จะรักลูกเป็นมากที่สุดอยู่แล้วแล้วถ้าเกิดว่าลูกตายเนี่ยเขาก็จะไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อไปอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าข้าเนี่ยสามารถสังหารในเด็กพวกนี้ได้หมดก็จะทำให้พ่อแม่ของเขาก็จะตายไปเลยเขาคิดเอง So Aghasura has got yoga powers, and he used this yoga power, Mahima, to make himself very big. He made himself into a big python, a big snake. มารตัวนี้นะคะมีความชำนาญแล้วก็มีอำนาจอิทธิฤทธิ์เนี่ยในระบบโยคะมากมายนะคะในอันหนึ่งที่มีชื่อว่ามหิมาสิทธินะคะซึ่งมันหมายความว่าเป็นพลังที่แบบว่าเขาเนี่ยจะสามารถขยายตัวร่างออกใหญ่ได้ So this Aghasura became so big, he was 8 miles long, and his lower lip was on the ground, and his upper lip was up in the clouds. It was so huge. แล้วก็ขยายร่างนะคะใหญ่มากจนมีขนาด8 ไมล์นะคะแล้วก็เป็นรูปร่างแบบว่าหัวเนี่ยเกือบติดบนโลกสวรรค์แล้วก็เท้าของเขาเนี่ยอยู่ติดกับพื้น So he opened his mouth, it became like a big mountain cave, and he thought, let Krishna and Balaram and all these cowherd boys, let them come in my mouth and I'll swallow them. แล้วเขาก็เป็นในร่างงูอ้วนนะคะแล้วเขาก็อ้าปากพอเขาอ้าปากเนี่ยมันก็ใหญ่มากเหมือนกับเป็นถ้ำนะคะแล้วเขาคิดว่าเดี๋ยวรอให้เด็กๆพวกเนี้ยเข้ามาในปากของข้าเถอะแล้วข้าจะกลืนกินไปให้หมด So when he opened his mouth, his teeth inside his mouth were like mountains. แล้วก็ในพอเขาอ้าปากใช่ไหมคะฟันของเขาอะในฟันในปากของเขาเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นภูเขา And when he would breathe, there would be this horrible smell of the flesh from all the dead bodies which he'd been eating.
So it was a horrible smell coming out from inside the mouth of the big snake. แล้วก็เวลาที่เขาหายใจใช่ไหมคะไอ้ลมหายใจของเขาเนี่ยมันมีกลิ่นเหม็นมากกลิ่นเหม็นซากศพนะคะที่เขาเนี่ยได้กินเข้าไป And he was breathing, the air coming from inside was like a hurricane. It was a very strong wind, you know, and with this horrible smell. So the boys were at first frightened. They thought, this is horrible. Who is this? แล้วพอซึ่งลมหายใจของเขามันมีกลิ่นเหม็นมากใช่ไหมทำให้เด็กๆเนี่ยเกิดความสงสัยแล้วก็บอกว่าโหอันนี้มันมาจากไหนเนี่ยเขาก็แบบอยากรู้อยากเห็นอยากไปซื้อ Some of the boys, they thought this big snake was a statue. They thought it wasn't real. They thought it was just a statue. But then they saw it's breathing and it's got big eyes which are like fire. And they understood, oh, and then, you know, because he opened his mouth, then they understood he was alive. และเสร็จนี้นะคะเขาก็ส่งเด็กๆพวกนี้ก็สงสัยกันตอนแรกเนี่ยคิดว่าเป็นเหมือนรูปปั้นไว้หรือเปล่านะพอเข้าไปใกล้ๆเอามีดวงตาด้วยก็เลยคิดว่าก็เลยตอนหลังก็รู้ว่าอันนี้แบบมีชีวิตแน่เลย And then they saw, they thought, yeah, he's opened his mouth. That means he wants to swallow all of us. He wants to eat all of us. แสดงเขาบอกว่าแต่ดูสิเขาเนี่ยอ้าปากไว้กว้างมากเลยแสดงว่าอยากจะกินพวกเราทุกคนแน่เลยแบบนี้ His mouth is so big, it's like a big cave. And they were talking, should we go in? What do you think? Should we go in there? แต่แสดงนี้ก็เริ่มคุยกันนะคะบอกว่าทำยังไงดีเนี่ยอ้าปากไว้สักกว้างเลยเธอว่าเราควรเข้าไปดีไหมหรือว่าไม่ควรเข้าดี And when he opened his mouth, the big tongue of the snake was like a highway. It was like a big highway which went right inside the stomach of the big snake. แต่พอเขาอ้าปากกว้างเนี่ยลิ้นของเขานะคะมันเหมือนทางด่วนมันเหมือนแบบว่าทางด่วนเพื่อที่จะเข้าไปในท้องของเขา So they thought, if we all enter into the mouth of the snake, will it swallow all of us? They thought about it. And they thought, well, if he swallows all of us, it could not swallow Krishna. Krishna will not let him swallow him. แสดงเขาก็มานั่งคิดกันว่าแล้วถ้าเกิดว่าเราเข้าไปเนี่ยเขาจะสามารถกลืนเราทุกคนได้เลยไหมถ้าเกิดว่ากลืนเราทุกคนได้แต่ยังไงเนี่ยเขาก็ต้องกลืนกฤษณะไม่ได้ We know Aghasura tried to swallow Krishna. He swallowed Krishna, but then he had to put up, Krishna came back out. After Aghasura had swallowed him, Krishna came out alive. And then he killed Aghasura. ก็พูดถึงเรื่องราวในอดีตนะคะคือพี่ชายของคนนี้ก็คือบากาสุระเนี่ยเขาก็บอกว่าเนี่ยบากาสุระก็พยายามกลืนกฤษณะเหมือนกันนะแต่เขาก็กลืนไม่ได้จนจริงๆกฤษณะก็ออกมาแบบยังมีชีวิตรอดมาได้ So Krishna was also looking at Aghasura, and Krishna thought, oh my goodness, look at this demon. This demon's really done it this time. He's got this huge body, 8 miles long, so horrible body, a big snake. But the coward boys, they're not afraid. And they look at Krishna, and they smile, and they all walked into the mouth of Aghasura. และเสร็จนี้นะคะพอกฤษณะเห็นเนี่ยกฤษณะก็รู้สึกโอ้อากาสุระเธอเนี่ยมีร่างใหญ่มากเลยนะเป็นงูยักษ์ใหญ่มหิมาทำให้เห็นแล้วน่ากลัวนะคะน่าเกลียดน่ากลัวเหมือนกันแต่ว่าเด็กๆเนี่ยเขาไม่กลัวกันเลยเพราะเขามั่นใจว่าเขาเนี่ยมีกฤษณะอยู่กับเขา So the cowherd boys, they didn't know this was a big demon. They didn't understand. But they thought, anyway, if there's any danger, Krishna will be here to protect us. เพราะฉะนั้นพวกเด็กๆเลี้ยงวัวนะคะเขาก็คิดว่าเขาไม่ได้กลัวอะไรเลยเขาก็ไม่แน่ใจว่ามันใช่มารหรือเปล่าหรือมันเป็นแค่หุ่นปั้นอะไรเขาก็ยังงงๆกันอยู่แต่เขาบอกไม่เป็นไรถ้าเกิดว่ามีภัยอันตรายอะไรเราก็มีกฤษณะคอย
ช่วยเราอยู่นะ So all the cowherd boys went in, and then Krishna didn't go in. So the demon was waiting. He thought, oh, I got to get Krishna. It's Krishna the one I want. I don't want all these cowherd boys without Krishna. Krishna's got to go in. So he didn't close his mouth. He kept his mouth open and waited to see if Krishna would go in. แต่เสร็จนี้นะคะเด็กๆทุกคนเนี่ยก็เริ่มเข้าไปแล้วพอเด็กๆทุกคนเข้าไปมาตัวนี้ก็รู้สึกว่าไม่ใช่เป้าหมายของเราเป้าหมายของเราคือคริชนาและคริชนายังไม่เข้ามาสักทีเนี่ยเรากลืนพวกนี้ไปก็ไม่มีประโยชน์ไหนเราต้องรอให้เป้าหมายเราเข้ามา The demon thought, this Krishna is the one who killed my brother and sister. I have to kill him. บอกว่าคริชนาเนี่ยเป็นคนที่ฆ่าแค้นที่สุดแล้วเพราะว่าเป็นคนที่ฆ่าพี่สาวแล้วก็พี่ชายของข้าต้องล้างแค้น So when Krishna saw all his friends, all the cowherd boys go into the mouth of Aghasura, then he thought, oh no, this is terrible. Why they did this? Why they're so foolish to go in there? แต่นี้พอคริชนาเห็นเพื่อนๆนะคะทยอยกันเข้าไปในปากของอากาสุระเนี่ยก็รู้สึกว่าโอ้ยเพื่อนๆทำไมถึงเข้าไปในนั้นไม่รู้เลยไงว่านี่เป็นมารทำไมถึงไม่ฉลาดเช่นนี้ And Krishna thought how wonderful the material energy is. Maya is so powerful that even those cowherd boys, so they walked into the mouth of Aghasura. และเสด็จนี้คริชนาก็บอกนะคะว่ามายาเนี่ยแข็งแรงมากขนาดไหนนะคะถึงแม้มันไม่ได้ดูดีนะแต่ก็มันก็ยังทำให้มันก็ยังสามารถดึงดูดเด็กชายเลี้ยงวัวพวกนี้นะให้เข้าไป So Krishna has to think how to save all the boys and all the cows and at the same time kill the demon. แต่ในคริชนาก็กำลังคิดว่าจะช่วยเหลือวัวแล้วก็เด็กเลี้ยงวัวทั้งหมดนี้ยังไงแล้วก็จะสังหารมารตัวนี้ยังไง So Krishna thought for some time, he waited for some time, and then Krishna also went into the mouth of Aghasura. And when Krishna went into the mouth of Aghasura, all the demigods who were watching, they were all upset and they said, oh no, oh, Krishna shouldn't go in there. They were afraid. และเสร็จนี้นะคะพอทุกคนเข้าไปเนี่ยสักพักหนึ่งคริชนาก็เริ่มดูสถานการณ์แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพระองค์ก็ทรงเดินเข้าไปเช่นกันในขณะนั้นเวลาเราเทวดาเห็นรู้สึกว่าโอ้คริชนาทำไมถึงเข้าไปเขารู้สึกแบบผิดหวังแล้วก็กลัวว่าคริชนาจะโดนทำลาย But all the friends of Kamsa and all the friends of Aghasura, they were very happy. They thought, oh good, Krishna's gone in the mouth of Aghasura. He will also get smashed and eaten. แต่ว่าเพื่อนๆของอากาสุรานะคะเพื่อนๆของมารตัวนี้เนี่ยก็ดีใจกันใหญ่บอกว่าเป็นไงล่ะในที่สุดคริชนาก็เข้าไปจนได้ตอนนี้แหละจะเสร็จเพื่อนเราแน่โดนกลืนแน่ Because the demons, they like to eat flesh and blood. They like to eat these kind of things. เพราะว่ามารใช่ไหมมารจะชอบกินเนื้อชอบกินเลือดกินเนื้อ So when the demigods were all crying, Krishna he could hear the demigods crying, oh no, no, Allah, Krishna, oh please. They were worried about Krishna. So then Krishna expanded himself. He made himself very, very big so that the demon couldn't breathe, and he choked the throat of the demon. He couldn't get any more air. แต่เสร็จทีนี้นะคะพอเขาเนี่ยกลืนคริชนาไปเนี่ยปรากฏว่าคริชนาก็ขยายนะคะขยายตัวใหญ่ขึ้นจนมารตัวนี้หายใจไม่ออกเริ่มหายใจไม่ออก So because Krishna was so big, the demon suffocated, couldn't get any air to breathe. And what happened, his life air could not get out the body. It burst its way out of a hole in the body of the snake. เสร็จทีนี้นะคะคริชนาก็เริ่มขยายพระวรากายของพระองค์เนี่ยใหญ่ขึ้นเรื่อยๆใหญ่ขึ้นจนงูตัวนี้เริ่มหายใจไม่ออกนะคะจนทำให้ปราณชีวิตของเขาเนี่ยต้องออกจากร่างไป It came out from the top of the head, the skull part.
แล้วก็ชีวิตเขาก็วิญญาณเขาก็ออกจากศีรษะ So when the soul of the snake Aghasura came out, then it waited there for some time. It didn't depart. It waited there for Lord Krishna to come out from the body of Aghasura. หลังจากดวงวิญญาณนั้นออกจากร่างมารตัวนั้นแล้วนะคะเขาก็ยังไม่ได้ไปไหนเลยเขาก็รอคริชนาอยู่นะคะรอคริชนาให้ออกมาจากร่างของอากาสุรานี้ So all the cowherd boys and the calves, they'd all become unconscious in the body of Aghasura. So after Krishna killed Aghasura, then he brought all the boys and the cows back to consciousness again, and they all came out of the mouth of the demon. แต่หลังจากนั้นนะคะก็หลังจากที่เพื่อนๆของคริชนาออกมาจากร่างของงูตัวนี้เนี่ยทุกคนก็เป็นลมอยู่นะคะเนื่องจากยาพิษที่โดนไปนะคะเราคริชนาก็ช่วยพวกเขา And then when Krishna came out from the body of Aghasura, then that effulgence, that spirit soul of Aghasura entered into the body of Krishna. แล้วก็พอคริชนาออกมาจากที่นั่นใช่ไหมคะแล้วก็วิญญาณของอากาสุระเนี่ยเห็นคริชนาเนี่ยเขาก็เข้าไปในคริชนา So the demon got first of all Sayujya Mukti, liberation, and then later on he got Swarupya liberation. He got a body like Krishna in the spiritual world. เพราะฉะนั้นเขานะคะมารตัวนี้เนี่ยก็ได้รับการหลุดพ้นไซโยจัมมุกตินะคะแล้วก็คือการเข้าไปในร่างของคริชนาแล้วเขาก็ได้ไปที่โลกทิพย์แล้วก็มีพระวรกายเหมือนคริชนา Because Krishna had entered into the body of the demon, so the demon had become purified by having Krishna in his body. เพราะว่าคริชนาเนี่ยพระองค์ทรงเข้าไปในร่างของมารตัวนี้ทำให้ร่างเขาเนี่ยบริสุทธิ์ขึ้น And just for a moment, the demon had some devotion for Krishna. แล้วก็เป็นช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยที่มารตัวนี้เนี่ยรู้สึกมีความอุทิศตนเสียสละรับใช้ให้คริชนา And that qualified him to go to the spiritual world, to become a friend of Krishna in the spiritual world. ด้านนั้นนะคะเป็นคุณสมบัติที่ทำให้เขาเนี่ยได้รับการที่จะได้รับความหลุดพ้นไปที่โลกทิพย์ So all the demigods, they were watching, they saw how Krishna killed Aghasura, and they all showered flowers on Krishna and they all worshipped him. แล้วก็พอเราเทวดาเห็นลีลานี้ของคริชนาใช่ไหมคะก็โรยดอกไม้นะคะมาให้คริชนาจากบนสวรรค์ And all the demigods in heaven, they were all dancing, they were all very happy, they were all offering prayers and chanting the glories of Krishna. แล้วก็ทุกคนนะคะที่เป็นดาววันตอนนั้นเนี่ยก็ดีใจมากนะคะมีความสุขมากก็สวดมนต์สรรเสริญคริชนาร้องเพลงกันดีใจ The brahmanas would chant Vedic mantras, and all the devotees would chant Jai, Jai, Jai Shri Krishna. แล้วก็พวกพราหมณ์นะคะก็เริ่มสวดมนต์กันนะคะเป็นการถวายให้คริชนาแล้วก็ทุกคนก็จะร้องกันว่า Jai Krishna Jai Chayo Chayo. So Lord Brahma, he is up there in the higher planets, and he heard all the demigods making all the noise and chanting and singing and glorifying Krishna, and he wondered what was happening. และเสด็จนี้นะคะพระพรหมเนี่ยก็อยู่โลกที่สูงกว่าใช่ไหมเสด็จก็ได้ยินเสียงจากโลกสวรรค์มาว่าเราเทวดาเนี่ยร้องเพลงกันดีใจกันใหญ่เลยก็เลยอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น So Brahma came down from his place in Brahmaloka at the top of the universe, and he saw this big 8-mile long body of the demon Agha. และเสร็จทีนี้เนี่ยพอพระพรหมรู้สึกพระพรหมก็เลยลองมาที่โลกดูใช่ไหมคะพอมาที่โลกแล้วก็ลองดูว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยก็จะเห็นร่างใหญ่ยาวของงูยักษ์ตัวนี้ So when he saw that demon's body and he saw how he was dead,
then he understood a little about how powerful and how wonderful Krishna was. แล้วพอเขาได้เห็นร่างนี้นะคะว่าร่างนี้โดนสังหารไปแบบนี้เนี่ยก็เลยคิดว่าโอ้คริชนาเนี่ยมีพลังอำนาจมากเลยนะ So that body of the demon was a big snake. It lay there with its mouth open. After he died, it was left there with the mouth open for many days. And gradually the body of the snake just dried up. แล้วก็หลังจากคริชนาสังหารนะปากของเขาที่อ้ามันก็ค้างไว้อย่างนั้นร่างของเขาที่โดนสังหารมันก็ค้างไว้อย่างนั้นหลายวันนะคะจนสุดท้ายเนี่ยมันก็เริ่มแห้งไป But the cowherd boys would enjoy to come to that place. They would play there. And they would remember how Krishna had killed the demon. แล้วก็เด็กเลี้ยงวัวนะคะเขาจะชอบไปกันที่นั่นแล้วก็จะบอกกันว่าเธอจำได้ไหมตอนที่เรามาที่นี่แล้วคริชนาเนี่ยช่วยเราแล้วก็สังหารหมาตัวนี้อย่างไร So Krishna killed this Aghasura demon before he had become 5 years old. He was not even 5 yet. เพราะฉะนั้นคริชนาเนี่ยฆ่ามาตัวนี้อากาสุระเนี่ยตอนที่พระองค์เนี่ยยังไม่ได้5 ขวบเลยนะคะกำลังจะ5 ขวบแต่ว่าพระองค์ยังไม่ได้5 ขวบ In the Vedic culture, when children are under 5, they're called Kumar. เพราะฉะนั้นตามหลักพระเวทแล้วเนี่ยเด็กที่อายุน้อยกว่า5 ขวบเนี่ยจะเรียกว่ากุมาร And then from 5 years old to 10 years old, they're at the Poganda stage. แล้วก็หลังจาก5 ขวบถึง10 ขวบเนี่ยก็จะเรียกอีกอย่างของโปกันดา And then from the 10th year up to the 15th year, they're called Kishore. แล้วก็หลังจาก10 ถึง 15 ขวบเนี่ยก็จะเรียกว่ากิโช Then after that, then they're called youth. They are young men. แล้วก็หลังจาก15 ปีขึ้นไปเนี่ยก็จะเริ่มเรียกว่าวัยรุ่น So it happened that for 1 year, nobody knew about the killing of the Aghasura demon. Nobody in the Vrindavan village knew what had happened, how this demon Aghasura had come in the forest and tried to swallow Krishna and all the cowherd boys. แต่ทีนี้เป็นระยะเวลา1 ปีนะคะที่ชาววรินดาวันเนี่ยไม่รู้ว่าอากาสุระเนี่ยโดนสังหาร But when the cowherd boys were 6 years, they told their parents about how Krishna had killed this big snake and how the big snake had swallowed them. Krishna had killed it. They heard about the pastime of this Aghasura demon, but there was 1 year before they heard about it. ก็เป็นระยะเวลา1 ปีนะคะที่ก่อนที่พวกลูกๆเนี่ยจะเล่าให้คุณพ่อคุณแม่ฟังว่าคริชนาเนี่ยสังหารงูยักษ์ตัวหนึ่งที่ชื่อว่าอากาสุรานี้นะตอนนี้พวกเขาเนี่ยอายุ6 ขวบเขาค่อยเล่าให้คุณพ่อคุณแม่ฟัง You know, something so wonderful like this big demon being killed by Krishna, you'd want to tell people about it immediately. So why did it take so long? Why did they wait 1 year before they talked about it? แต่เนี้ยก็มีข้อน่าสงสัยอยู่ว่าโอ้โหมันเกิดเหตุการณ์ว่าคริชนาเนี่ยสังหารงูใหญ่ขนาดนี้มันเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นน่าจะเล่าสู่กันฟังแต่ทำไมพวกเขาเนี่ยถึงไม่เล่าเลยทำไมถึงมาเล่าหลังจากนั้น1 ปี And it's very surprising that Aghasura was a very sinful, you know, his name Agha means sin. So he was really sinful. He was a very sinful person. But somehow he got this liberation. He got, first of all, entered the body of Krishna, and then he got a form like Krishna in the spiritual world. เสร็จนี้อากาสุรานะคะมาตัวนี้คำว่าอากาเนี่ยมันแปลว่าบาปเพราะฉะนั้นมันเป็นมารบาปมากเลยนะคะแต่ว่าสิ่งที่เขาได้รับคืออะไรเขาเนี่ยได้คริชนาทรงเข้าไปในร่างเขาทำให้เขาเนี่ยบริสุทธิ์ขึ้น
การหลุดพ้นเขาเนี่ยได้เข้าไปในตัวคริสต์หลังจากนั้นเขาได้รับการหลุดพ้นที่มีภาวรกายเหมือนกับเรา So how did he manage to get that stage? How did the demon get that stage? We understand, first of all, because Krishna came in the mouth of the demon, so he purified him of all his sinful reactions. ทำไมมาตัวนี้ถึงได้รับการหลุดพ้นแบบนี้นะคะก็คือว่าเพราะว่าคริสต์เนี่ยเข้าไปแล้วก็แตะที่ลิ้นของเขานะคะมันทำให้เขาเนี่ยเป็นอิสระจากผลบาปทั้งปวงที่เขาเคยได้ทำมา In the Bhagavad Gita, it describes like that also. Krishna said, even a sinful person, but if they take shelter of me, they'll quickly become purified, they'll become devotees. คริสต์ก็ได้ตรัสไว้ในพระกวดกีตาเช่นกันนะคะว่าแม้เป็นบุคคลที่บาปมากเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยเอาข้าเป็นที่พึ่งเนี่ยข้าจะทำให้เขาเนี่ยเป็นอิสระจากผลบาปทั้งหลาย So this demon, he got purified because Krishna entered his mouth, and because Krishna entered his mouth, then he's purified. Then he thought about Krishna. Just for a moment, he thought somehow there was some devotion there, because you have to have some devotion to go back to Godhead. เพราะฉะนั้นในระหว่างที่เขาเนี่ยคิดอยากจะให้คริชนามาอยากจะให้คริชนาเข้าคือระหว่างที่เขาเนี่ยคิดอยู่ตรงนี้ค่ะมันมีความคิดที่แบบว่าอยากจะรับใช้พระองค์อยู่นะคะเพราะฉะนั้นมันก็เป็นประโยชน์ที่เขาได้รับจากการที่เขาเนี่ยคิด So he didn't go to Vrindavan, but he could go to Vaikuntha. He could get a four-arm form like Krishna, like Vishnu. แล้วก็แต่เขาไม่ได้ไปที่โกโลกบรินดาวันแต่เขาได้ไปที่ไวกุนชานะคะไวกุนชาก็คือจะมีรูปร่างเหมือนกับ Just like people, if they worship the deity and they think of the deity in their mind, so then at the time of death, if they're thinking of the deity, then they'll go back to Godhead. อาจารย์กุลมาก็บอกเช่นกันนะคะสำหรับบุคคลที่บ้านมีพระปฏิมาแต่ถ้าเกิดเขาเนี่ยจิตใจจดจ่อกับพระปฏิมามากเวลาเขาตายแล้วเขาคิดถึงเนี่ยเขาก็จะได้ไปหาคริชนา Sometimes when a person is dying, they will take him into the temple to leave the body in front of the deity. หรือว่าบางครั้งในเวลาที่คนเนี่ยกำลังจะตายใช่ไหมคะเขาก็มักจะพาคนนั้นเนี่ยไปที่วัดเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยได้เห็นพระปฏิมาโดยอย่างนั้นนะ So we can understand somebody like Aghasura entering into the body of Krishna. เพราะฉะนั้นเราก็สามารถเข้าใจได้ตรงนี้นะคะว่ามารอย่างอากาสุระเนี่ยก็ยังเข้าไปในร่างของ Krishna. That he must have gotten great purification, having Krishna enter into his body. เขาต้องได้รับการที่ทำให้เขาเนี่ยบริสุทธิ์ขึ้นมากจริงๆนะคะจนทำให้เขาได้มีโอกาสตรงนี้ As devotees, we also want to keep the form of Krishna. We keep the form of Krishna in our heart, or we see the deity, the form of the deity in the temple, and in this way we keep ourselves always pure. ดังนั้นในสาวกก็เช่นกันนะคะเราก็จะคิดถึงรูปลักษณ์ของคริชนาเนี่ยในใจเราตลอดหรือว่ารูปลักษณ์ของพระปฏิมาของคริชนานะคะที่เราชื่นชอบเราก็จะระลึกถึงแล้วคิดถึงพระองค์อยู่ตลอด So the form of Krishna is so powerful. We want to keep it always within our mind, thinking about Krishna, his beautiful form, his attractive features. อาจารย์รูปลักษณ์ของคริชนาเนี่ยทรงมีเสน่ห์มากนะคะทรงสง่างามมากเพราะฉะนั้นเราเนี่ยควรที่จะระลึกถึงรูปลักษณ์ของพระองค์อยู่เสมอ So Aghasura, he must have been he was greater than ordinary devotees. He's greater than us, or even greater than yogis, because Krishna entered his body. เพราะฉะนั้นอากาสุระเนี่ย
เป็นต้องเป็นดวงวิญญาณผู้ยิ่งใหญ่ค่ะดวงวิญญาณผู้ยิ่งใหญ่กว่าเรากว่าโยคีทั้งหลายด้วยนะเพราะเขาเนี่ยได้เจอคริชนาได้เข้าไปในร่างของพระองค์ So only Krishna could kill him. And when Krishna killed him, he went back to Godhead. มีบุคคลเดียวเนี่ยที่สามารถสังหารเขาได้ก็คือคริชนา So Maharaj Parikshit, he's hearing about the pastimes of Krishna from Sukadeva Goswami. And he remembers how his life was saved by Krishna. ตอนนี้ก็เป็นช่วงตอนที่มหาราชปริชิตเนี่ยกำลังฟังนะคะจากสุคเดวสามีเกี่ยวกับเรื่องราวของคริชนาแล้วก็ทำให้ท่านเนี่ยระลึกถึงตอนที่คริชนาเนี่ยปกป้องพระองค์ตอนที่ท่านเนี่ยอยู่ในครรภ์ของมารดา So Maharaj Parikshit considers himself to be very low-born because he said, I committed a great offense against the Brahmanas, that I put a dead snake around the neck of a Brahmana, so I'm a very offensive person. แสดงนะปริชิตมาด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ยก็จะกล่าวว่าข้าเนี่ยเป็นผู้กระทำอาบัติอย่างใหญ่หลวงข้าได้ทำอาบัติโดยการใช้ร่างงูที่ตายแล้วเนี่ยไปใส่ในคอของพราหมณ์ But at the same time, he remembers it was Lord Krishna who saved him when he was a child in the womb of the mother, that the Lord came there and protected him. และท่านก็ยังบอกอีกด้วยว่าและท่านก็ยังจำได้ว่าตอนที่ท่านอยู่ในครรภ์ของพระมารดาเนี่ยคริชนาพระองค์ส่งไปแล้วก็ปกป้องครรภ์นั้น So Maharaj Parikshit has a good question, that he wants to understand why it took 1 year before they discussed about the killing of the Aghasura demon. แต่ทีนี้มหาราชปริชิตก็มีคำถามนะคะว่าทำไมถึงตั้งใช้เวลาตั้ง1 ปีเนี่ยกว่าพวกเด็กเลี้ยงวัวเนี่ยจะเล่าเรื่องเหตุการณ์การสังหารอากาสุรานี้ให้กับครอบครัวฟัง So he wanted to understand what happened. How is it possible it took 1 year before they discussed it? แล้วบอกว่ามันเป็นไปได้ยังไงตรงนี้ทำไมถึงใช้เวลานานขนาดนี้ในการที่จะพูดเรื่องราวนี้ค่ะ Maharaj Parikshit said, I'm a Kshatriya. Usually we're always very busy. We have to do a lot of business affairs. We have to manage so many things. Usually I don't have time to hear, but now I want to hear. แต่ในมหาราชปริชิตก็จะบอกว่าข้าเนี่ยเป็นกษัตริย์แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยข้าก็จะยุ่งมากกับหน้าที่การงานกับธุรกิจทั้งหมดที่ข้ามีอยู่ไม่ค่อยมีเวลาได้ฟังอะไรแต่ตอนนี้เนี่ยมันเป็นโอกาสที่ข้าเนี่ยมีเวลาได้ฟังเพราะฉะนั้นข้าพเจ้าอยากจะฟัง So he asked his guru, Sukadeva Goswami, please tell me what happened. Why did it take so long before they talked about this? แต่ท่านก็เลยถามพระอาจารย์ของท่านนะคะถามพระอาจารย์ของท่านว่าทำไมถามพระอาจารย์ที่เป็นท่านชื่อสุกเดชโกสวามินะคะว่าทำไมถึงใช้เวลานานขนาดนี้ All right, are there any questions? โอเควันนี้ก็จะจบเพียงแค่นี้นะคะใครมีคำถามอะไรไหมคะ Do we have any people online tonight? Anybody listening? Gurudev, may I please ask a question? Okay, yeah. Thank you, Gurudev. Please accept humble obeisances, Gurudev. Gurudev, does Aghasura have a pastime in a past life? Because he reached at such a level of purity that the Lord was supposed to enter his body. Normally, all the demons have a reason for their being born as a demon, or there's a pastime related to the Lord going to enter their body or killing them or something. So does Aghasura have one? Well, I don't... You want to know, Aghasura, does he have a pastime? Why Krishna would enter his body? Yes, Gurudev.
เซเดมาตาจีก็ถามว่านะคะมารตัวนี้นะอากาสุระเนี่ยเขามีประวัติความเป็นมาอย่างไรหรือเปล่าทำไมคริชนาถึงแบบเข้าไปในร่างเขาแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยได้รับความหลุดพ้นแบบนี้ในอดีตชาติเนี่ยเขาเป็นอย่างไรบ้าง I don't know of it. I've never heard of it from anyone before. But there must be some reason. It's certainly indicated there that he was a very great personality, but somehow he got that body of the demon. เด็กกุลมาบอกว่าก็ไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับเรื่องราวในชาติปางก่อนของมารตัวนี้มาก่อนนะแต่ก็คิดว่าจะเป็นบุคคลที่เป็นบุคลิกภาพที่ยิ่งใหญ่นะคะ And somehow he's in the association of demons like Kamsa, and his brother and sister are demons. But of course Putana, she was also a great, somehow she got liberation also. She got taken to the spiritual world. So yeah, there's something, definitely there must be something there that I don't know exactly who is Aga in his past life, but there may be something we could look into. อาจารย์กุลมาก็ไม่แน่ใจนะคะแม้แต่ตัวเขาตัวพี่สาวเขานะคะเป็นพุทธนะเนี่ยอันนั้นเราก็ทราบประวัติกันมาแล้วนะคะเขาก็ได้รับความหลุดพ้นไปแต่ตัวเขาเองก็ได้รับความหลุดพ้นไปแต่ก็ไม่ได้มีที่ไหนบอกไว้อย่างชัดเจนนะคะเกี่ยวกับประวัติของอดีตชาติ To get the kind of powers which Aghasura had, such yoga powers that he could make his body so huge, that he must have been a very great yogi. He must have had, done a lot of austerity and penances to get that kind of power. เพราะฉะนั้นการทำให้ได้พลังพิเศษแบบนั้นนะคะเขาต้องทำความบำเพ็ญเพียรมาเยอะมากถึงจะได้ And it's Lord Krishna's mercy which delivers him to the spiritual world. แล้วก็เป็นด้วยพระเมตตาของพระเจ้าด้วยนะคะที่ทำให้เขาเนี่ยได้หลุดพ้นไปที่โลกทิพย์ We want to understand Krishna, how powerful Krishna is, how merciful Krishna is, that because Krishna entered into the demon's mouth, so the demon could be liberated and he could go back to Godhead. Krishna purified the demon. แต่ในพ่อมาเนี่ยเขาอยากจะรู้ว่าพระเจ้าเก่งขนาดไหนเขาอยากจะรู้ว่าพระเจ้าทรงเมตตาขนาดไหนอันนี้พระองค์เนี่ยก็เลยเดินเข้าไปในร่างของเขานะเพื่อให้เขาเนี่ยบริสุทธิ์ขึ้น And Gurudev, is it we will know in the next class the reason for them to take 1 year to talk about this pastime, the coward boys? Arjuna? อาจารย์นี้มาจีก็ถามว่าแล้วเราจะรู้เรื่องนี้เนี่ยในคลาสต่อไปนะคะว่าทำไมถึงใช้ระยะเวลา1 ปีนะเพื่อให้พวกเขาเนี่ยคุยเกี่ยวกับการสังหาร Yeah, if you see the next chapter, we'll hear about Lord Brahma stealing the cows. Lord Brahma stole the cows for a moment of his time. That's 1 year on this planet. แต่ทีนี้กุลมาราชก็บอกว่าใช่ค่ะเป็นบทต่อไปนะคะบทต่อไปก็จะเป็นตอนที่พระพรหมเนี่ยลักพาตัวเด็กเลี้ยงวัวนะคะไป1 วันของพระพรหมก็เท่ากับ1 ปีของโลกมนุษย์ So for 1 year, Lord Krishna took the place of all the cowherd boys and cows, which Brahma had taken away. แล้วก็1 ปีนั้นนะคะก็คริชนาเนี่ยพระองค์ก็ทรงเป็นเพื่อนเด็กเลี้ยงวัวเองเลยนะคะเขาแบ่งอวตารของพระองค์ไปเป็น Okay, Gurudev. That means this pastime of Aghasura and the Lord Brahma stealing the cows must have been very close by. Yes. Okay. Thank you, Gurudev. Thank you. ก็เป็นลีลาที่ใกล้เคียงกัน
Okay, any other question from anyone else? Hare Krishna, Guru Maharaj. Please accept my humble obeisance, sir. Hare Guru Krishna. Maharaj, my question is is there any particular reason why Krishna chose to be a cowhead boy? Is he why he has to take care of the cows? Does he want to tell the community how important is that, or yes? แสดงมาที่เขาถามว่าทำไมกฤษณะถึงเลือกที่จะเป็นเด็กเลี้ยงวัวคะทำไมถึงไม่เลือกเป็นอย่างอื่นมีศาสตร์อะไรที่กฤษณะจะพยายามสอนให้เราไหมตรงนี้ Yes, Lord Krishna comes to show us the pastimes of the spiritual world. So in the spiritual world, in Goloka Vrindavan, the supreme planet in the spiritual world, there are many, many cows. And Krishna is playing with the cows there in the spiritual world. So the time came when Lord Krishna appeared, it was time for the appearance of the Supreme Lord, who comes only once in one day of Brahma. And he comes to show the pastimes of the spiritual world. แต่ได้กุรุมาก็บอกว่าเพราะว่าคริชนาเนี่ยอยากจะแสดงลีลาจากโลกทิพย์เนี่ยแบบโลกทิพย์เนี่ยที่นี่ใช่ไหมเพื่อให้เรารู้เนี่ยก็เลยพระองค์ทรงเลือกที่จะเอาเหลือเป็นเด็กเลี้ยงวัวนะคะเพราะพระองค์เนี่ยจะลงมาในระยะเวลา1 วันของพระองค์ So the Lord comes, described in Bhagavad Gita, the mission of the Lord, Paritranaya sadunam vinaschaya chaduskritam, to give pleasure to the devotees and kill the demons. But the killing of the demons can be done by the Lord in his Vishnu expansion. The Supreme Personality of Godhead doesn't need to come to kill the demons. แต่ทีนี้คริชนานะคะก็ได้บอกถึงจุดมุ่งหมายที่พระองค์เนี่ยทรงอวตารลงมาแต่ละครั้งในภควตกีตาว่าพระองค์เนี่ยทรงลงมาเพื่อที่จะสังหารมารแล้วก็ให้ความสุขกับสาวกในการสังหารมารนะคะพระองค์สามารถเป็นพระวิษณุแล้วก็ลงมาได้พระองค์สามารถทำภารกิจนั้นได้ But for the Supreme Personality of Godhead, Shyam Sundar, he's coming from Goloka Vrindavan, and there he's a cowherd boy. That's the pastime of the spiritual world, to be with the cows. แต่ว่าในลีลานี้นะคะลีลาที่พระองค์เนี่ยทรงเป็นเด็กเลี้ยงวัวเนี่ยมันเป็นลีลาที่พระองค์เนี่ยทรงเอามาจากโลกทิพย์ See, Lord Ramachandra, he's Maryada avatar. He's showing the pastimes of the perfect king, the perfect behavior, the proper etiquette, how to respect the mother and father. But Lord Krishna, he's Lila Purushottam, and he comes to show the pastimes of the Supreme Lord. เพราะฉะนั้นอวตารของพระรามใช่ไหมคะในอวตารของพระรามเนี่ยพระองค์ทรงมาในแบบว่าตัวอย่างในการเป็นกษัตริย์อย่างดีนะคะเพราะฉะนั้นพระองค์ก็ทรงทำตามกฎระเบียบทุกอย่างนะคะในอวตารนั้นพระองค์ก็สอนศาสตร์นั้นให้กับเรานะคะในอวตารของคริชนาเนี่ยเราจะเรียกว่าลีลาอวตารนะคะซึ่งเป็นอวตารที่พระองค์เนี่ยทรงลงมาแสดงลีลาของพระองค์ So Krishna's pastimes in the spiritual world, for example, Rasa Lila, dancing with the gopis, all of these, and then the pastimes with the cowherd boys, this is all coming from the spiritual world. These are the pastimes of the Supreme Lord. อันนี้นะคะลีลาที่พระองค์ทรงแสดงให้เราเห็นที่วรินดาวันเนี่ยเป็นอย่างเช่นลีลาการเต้นราสลีลานะคะการมีคุณพ่อคุณแม่อะไรนี้ทั้งหมดเนี่ยเรื่องราวลีลาเนี่ยมีเป็นลีลาที่เกิดขึ้นบนโลกทิพย์นะที่พระองค์ทรงมาแสดงที่นี่ Thank you, Guru Maharaj. You see the mood of the mood of like. มาตจีมีเรื่องนิดหนึ่งพอดี
ช่วงพุรุโชธรรมก็มีคนแนะนำบอกว่าให้พยายามสวดมนต์เยอะๆเราก็สวดเยอะแต่ว่าเราอยากให้กุลุมาราชแนะนำการสวดที่มีใจรักต่อคริชนาเยอะๆเราก็ยังไม่มีอารมณ์ตรงนั้นแต่ว่าเราก็ใช้เวลาที่ว่างเนี่ยสวดมนต์ก็เยอะอยู่อยากจะให้กุลุมาราชแนะนำตรงนั้นว่าทำยังไงที่เราจะสวดแล้วเราจะมีใจรักต่อคริชนาโอเคค่ะได้ค่ะThis is a question from Purnamasi Mataji. So she said that she heard from devotees telling her that in the special months like auspicious month Purushottam or Kartik that we should chant more. She also been trying that, like to chant more, but she like to ask like how to chant with love or with devotion toward Krishna. How should we like increase that? Well, Prabhupada said when we chant, the mood should be like a child calling for the parents. Just like the young child is away from their mother or father, so they may call like that. You know, no one else will satisfy the crying of the child. So in the same way, when we chant Krishna's name, we should call like that, but that we're feeling separation from our loving mother or father. กุลมาราก็ตอบว่านะคะศิลปะพันธ์เนี่ยจะบอกว่าอารมณ์การสวดมนต์ของเราเนี่ยควรเป็นในลักษณะที่ว่าเด็กน้อยค่ะเวลาเขาห่างเหินจากพ่อแม่เนี่ยเขาจะร้องไห้เพื่อที่จะร้องอยากจะเจอแม่หรือเจอพ่อใช่ไหมคะให้เราเนี่ยค่ะเวลาสวดมนต์ให้เราคิดอย่างนั้นนะคะคือไม่มีอะไรที่จะทำให้เด็กคนนั้นหยุดร้องได้นอกจากการมาของพ่อแม่ใช่ไหมคะให้เราตั้งใจสวดแบบนั้นนะคะเมื่อเราเรียกหา Krishna. Sometimes when we're doing kirtan, the person who's leading the kirtan, he may call out to all the people chanting to chant from the heart. So he's encouraging us to feel from the heart our connection, our loving relationship with Krishna. เพราะฉะนั้นบางครั้งนะคะเวลาร้องเคียร์ทันก็จะมีนักร้องบางคนก็จะบอกว่าได้โปรดสวดจากใจนะคะมันก็เป็นการส่งเสริมนะคะบอกให้สาวกที่มาร่วมสวดมนต์เนี่ยให้เปล่งออกมาจากใจ So love of Krishna is in the heart. We have to awaken that love. And the way to awaken that love is by hearing more about Krishna and by chanting more. And the more we chant, then the more we will awaken that love. ความรักต่อ Krishna นะคะมีอยู่แล้วในใจเราทุกคนนะคะแต่สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเราจะต้องปลุกจิตสำนึกตรงนั้นเนี่ยให้ฟื้นตื่นขึ้นมานะคะโดยการฟังเกี่ยวกับ Krishna เพิ่มขึ้นโดยการสวดเกี่ยวกับพระองค์มากขึ้น And so many devotees, they go to Vrindavan. They would go to Vrindavan at this time, usually, Kartik. Other people, they will observe Kartik at home. They will do more chanting. They will try to increase their devotion for Krishna. เพราะฉะนั้นในช่วงการติกนี้นะคะผู้คนเนี่ยก็จะเดินทางไปที่บรินดาวันการส่วนใหญ่หรือว่าบางคนถ้าเกิดใครอยู่บ้านเนี่ยก็จะถือศีลกันแล้วก็สวดมนต์เพิ่มเติมอย่างเงี้ย Every day we want to sing Damodar Astakam prayer and offer one lamp. แล้วก็ทุกวันนะคะก็จะร้องเพลง Damodar โดยการร้องเพลง Damodar แล้วก็จะถวายกี่แลม Yeah, offering one lamp, it doesn't take very long, just a minute or two to light a lamp and offer it to Krishna and bow down. But it's very powerful. If you do it every day for a month, it's very powerful. จะเป็นอะไรที่เป็นดีมากเลยนะคะเป็นสิริมงคลมากไม่รู้มาบอกมันไม่ได้ใช้เวลานานนะคะอาจจะใช้แค่ 2-3 นาทีก็ร้องเพลงแล้วก็ถวายคือถ้าเราทำได้เดือนหนึ่งเนี่ยก็จะดีมาก
So you can do it anytime. You can do it anytime in the day, or you may do it in the morning, you may do it in the midday, you may do it at night. Doesn't matter. That's not important. What's important is the mood, the attitude, that we do it with love. เพราะฉะนั้นทำเวลาไหนก็ได้นะคะไม่ได้บังคับว่าไม่ได้บอกว่าต้องเป็นช่วงเช้าช่วงเย็นหรือว่าช่วงกลางวันคือทำเวลาไหนก็ได้ที่เราสะดวกนะแต่สิ่งสำคัญนะที่นี้ก็คืออารมณ์เวลาเราถวายเนี่ยเราต้องถวายด้วยความรัก So when we chant, we want to chant with love also. There must be, the chanting has to be with that mood that you know that you, just like when you talk to your granddaughter or your grandchildren, you know, you would talk very kindly with them, you know, you have a loving feeling for them. So when we're chanting to Krishna, calling Krishna's name, we should also have that kind of mood, that loving feeling for him. เพราะฉะนั้นเหมือนกันนะคะเวลาเราสวดมนต์เนี่ยเราก็ต้องสวดด้วยความรักเหมือนกับเวลาเราเนี่ยคุยกับหลานของเราหรือว่าคนที่เรารักหรือว่าเอ็นดูใช่ไหมคะเหมือนกันเวลาเราพูดคุยกับเขาเนี่ยคำพูดของเราเนี่ยมันก็จะมีความรักอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นเวลาเราเนี่ยสวดชื่อของคริชนาเนี่ยก็ให้เราเนี่ยใส่ความรักเข้าไปในการเรียกเรา So Krishna can hear. He's a person, and he knows how much we're paying attention, how much we're feeling when we call his name. เพราะฉะนั้นคริชนานะคะทราบดีว่าเราเนี่ยมีความจริงใจในการเรียกสวดมนต์อ้อนวอนพระองค์มากขนาดไหน Just like someone, you know, somebody may say our name, and we know how they're saying our name. We know they're not saying it, you know, very, very sweetly. We know when somebody's saying the name nicely, when somebody really being nice to you. เพราะฉะนั้นเหมือนกันกับเวลาผู้คนเรียกชื่อเรานะคะบางเวลาเขาเรียกชื่อเราแบบด้วยอารมณ์ไหนเนี่ยเราก็จะรู้สึกได้ So Krishna is a person. We have a relationship with him. We want to cultivate the right mood when we chant his name. Call the name with love. พระเจ้าคริชนาก็เช่นกันนะคะพระองค์ก็ทรงเป็นบุคลิกภาพทรงแสดงนะจ๊ะเพราะฉะนั้นพระองค์สามารถรู้ได้รู้สึกได้นะแล้วก็รับรู้ถึงอารมณ์ของเราได้ Okay. So thank you very much, Archana. Very kind of you to host us here. Thank you, Guru. Thanks to all the devotees for listening. Hare Krishna. Hare Krishna. Okay, Srila Prabhupada ki. Gaur Bhakta Vrinda ki. Hare Krishna. Hare Krishna.